All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee kesengpon. Kilirseng langroi arve kaikai ateng pedover akenangsot pu akemang pen pini Jangmipo niphai 4 arni Taralangso Forest IB along hamphang asong atum chingrumsi All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee thihek pen AKAJEPC pu amahang pethekponlo. Pimpur ponme Karbi Anglong ingnam langroi langjeng kanohok thepiklo. Ningkan 50 aphrang geo satellite map le pangbar damlote ko-an kilirseng apirthe nahok ma pu embek hini pen thekpon longda. Hako hijung arong kedo adim nonke avelo. Hako thero asanchom kedo virtanglo. Langroi ajak nangthetanglo. Langroi ajak nangkethe ajok langroi langjeng alang aphrang pen pangbar damlote kachelar ta thepiklo. Lapuson apor ahut hamphang atum chingrumsi adap Son Teron aphan committee kejalinponji aphan meiphor pu chedonsar pen pekponlo. Lapen adunthu Wesley Teron aphan kongchunbang arpu bakpon. Adunthu Bidisar Mahajon Kro ahin pen pachinipon. Karbi Anglong ke Hemprek longle aphrangsi Karbi Anglong sangtiar along thengpi thengphrang avepinlo anparta langroi langjeng sitame ingthir-et ave lasi non nangkeleji arni pen ke nelitum asong pen lahai aron re pen thengpi kerok, sangti kephur, koila kephur lapen aron re asai an keklem atum aphan ke khangthipji aphan klemponpo pusi pachinipon. Lapen alanglitum pen kaningjepon ateng ke kechengsi asai kedengponji lake Diphu alangroi kapangthir asai si dengponpo lapen kaprek ahavar along langroi langjeng keterbui adim an sitame pangthirpon-etpo pusi klardak pen pachinipon. News Desk Report, TK News. Non mat pode Diphu hithi alangroi tame ter-ikpik se aputhak nelitum pi puji. Diphu hithi alangroi ta nelitum non laso committee non pangdengko pamo kepangni ahut nelitum laso alangroi ta Diphu river ta kepaklar pu ansi nelitum chingvaiponlo. First step pu nelitum Diphu alangroi si pangthirpon-ikpo. Anke la aron re pen sangti kephur lapen arlong kephur alanglitum aphan ke pilo nanglitum Nelitum abangke la alanglitum aphan pi step nanglitum dengpon. Laso aron re pen kephur atum aphan abangke nelitum abangke un-an abang nelitum khangpo. Sitame aron ateng keklem atum aphan abangke nelitum abang ta pudun thai de forest office atum jodi le forest department authority atum abang kagos potro laso abang dolap pulote nelitum ta khangdun-e. Sitame laso illegal kephur aphan abangke nelitum abangke un-an ni khangpo. Ako neli lahai thengpi kerok punoi, sangti kephur punoi, arlong punoi, neli abangke halaso korte ingjir aphan ta choningri abangke lahelo. Alangtum abang kagos choklim pen le klemoi. Seta kagos choklimlo pote council ta revenue vangpo. Sitame non chokche pulote alangtum son lason kagos chokche pen ke-en atum ta do-o mene. Neli do pu pupe he. Do-o tahai mene. Sitame halaso abang pote council ta revenue avelo. Ke langroi langjeng ta henobomlo. Non son Silveta langroi pu tame aphrang ke alak alak amonit atum si abahera pen ta vang atum ta dolo dak chinglu chingthi aphan picnic nangcho aphan. Sitame non lang kete parpik ajok halaso alangroi langjeng along ta kedam abang aning hanghedetlo. Ang nangtum lahai asai klemji komantu arni chengponji? Nelitum hala abangke nonsi chingvaibomlang. Laso pini si pangnilang apot non nini athom ba phin nelitum chingvaipo. Chingvaidet aphi si nelitum abang la klem-ikpo. Ethe lang hade. Pen isi asong pu asonlo amahang patheklo, lake All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee. Laso lo, lasi non het kaningje alangli ke laso amei hemphu lo. Lasi dak nelitum along kaprek kaprek organization atum ta amei phu pen kedang lo, kaprek kaprek atum ta kachetong penang do. Lasi mo nanglitum aphan laso alo amen a-list nangpipo. Lasi pi apotsi nelitum keseng nangkok ma, lake nelitum bai ilitum amei phu pu nangthan pachini paklardaklo. Lasi nelitum jasemet pet pen kenangsotji ke lake Assam Minor Minerals jitu, minor jitu a-act, laso ateng pensi klem nangji. Jitu ladak do, concession do, Assam Minor Minerals Concession pu do, concession laso a-act ateng pensi ladak kadokave ta akam klem nangji pusi nelitum patir piponlo. Lasi ladak abangke a-impact jitu lahai mo pen kaningje alam, sangti arlong pen kedang lok kephur, aron ron aron rere pen kephur ajoine langroi langjeng, langroi ta a-character avepinlo. Je alanglitum kopusi kedam nangji ma laso avelo, athe phur-etlo. River bed along jitu aklong ko-ansi kaparnuk nang, kephur long ma kephur longle ma, lata latum thang a-system amatsi a-budget avedetlo jitu department aso. Lasi labangso ahormu abangke khangdun nangji pulo tangte nelitum la pini keseng a-committee dele keklem nangji pu kali, Karbi Anglong arat atum aphan lapen department atum aphan ta nelitum kapachini kangtung ke lapu helo, ladak abang kadokave ta cherap rin nangpo. Lapen laso angthek ajoine pen Deithor along ke banghini osomar hadak son keklep lang sangti kiphur-et ajoine erosion along osomar banghini kithi lason ta dolo. Hadak arat atum dak authority atum aphan lo kepi lapuson ta do, je sangti phur-et amat hadak kangkrai along thidunlolo osomar banghini. Lasi lapusonsi laso a-impact abangke thetanglo, langroi langjeng anta ok pen kedang lok pirthe lang kedo-an api ama api anta dak do-un-edetlo. Lasi lalo pamenthanglo, jitu jontu januar chelong chainong tame lang jumno daklo, tourism a-place tame tour atum ta vangvedetlo. Lasi lason kalukson dolo, lapen global itu environment ta ecological ta sob heno laplo, lasi a-balance avepinlo. Lasi mo pen than si arvi ta apor ahut jangjedetlo, apor ahut jang, kejang ni ahut jangjedet, kejang nangni ahut jangrong. Lasi lapuson dolo. Lasi labangso abang Karbi Anglong arat aphan a-message kipi kangtung lapu helo, je labangke hala committee atumsi arpu dolo, lason ke kali. Setame kachepahemphu abang do nangji pusi nelitum sengponlo, ladak abangke department an setame dak nangcherapdun nangpo, chetodun nangpo, Karbi Anglong arat ta nangcherap nangchetodun nangpo. Mo don marli atum, mo itum Sixth Schedule ingtang-et aphi, mo itum la Autonomous State 244 implement-et aphi, asangti ta avelo, aharlong ta avelo, pirthe thang ta avelo pulotangte itum kopilo Hemprek kelong ali kedolang ke. Lasi neli kipuji, nelitum kipuji abangke ladak best lo. Hemprek kehang setame, Sixth Schedule le pangtang setame, lahai natural resource ahormu ke dak ke ilitum best lo. Lasi pini arni black diamond, jitu koila le punoi, nangtum pink quartz ilitum along do, ladak platinum ta do, lapen ladak quartz do, akelong aharlong ta do. Lahai aharlong anta illegally si phurlaplo, a-revenue si avepinlo. Karbi Anglong Autonomous Council non ko-an a-deficit ke nangtum ta chinipo. 100 crores bak le chet punon dak preng kedo ta. Seta latum revenue konat pen lo kakalek ke. Kedamtang arni lahai alam ningje thap ningje phlo 300 crores netum revenue collect lo pu. Neli methang amat damlo, a-department along an ave. Arlong pirthe sob pangrum lapen ta 100 crores ta plengple pusi alangtum neliphan nangkethap. Neli aron ateng pen RTI hanglo, nanghangjoklo, avesi avelo nelitum kipu. Nangtum 300 napelo pangrum pu. Kali lake bang kopine kematha si kaningje pusi alanglitum nangkethap. Lasi ilitum along revenue kave ajoine si pini anta kethe kere atum bang chini pakalo. Revenue kave ajoine si 1995 MOU kachetok ateng ta dak implement pini anta un-elang. MoS ake aphi alamlo. Hadak ta 30 departments pini anta vangpetpelang. Lasi nelitum puji abangke revenue palukson-et nangnelo, laso along immediate non bon nangpo for the time being. Laso ahormu abang solution vangve tik ke, je aron ateng pen lahai asangti arlong kiphur aron ateng klemkle tik pen ke lahai along ke phur longlelo pusi netum laso abang chesongpo, lasi Karbi Anglong arat ta nangchesong nangpo, lapen pamo pu asonsi nelitum activities pulote netum chingvai phrui phrui lo, kevangji arni chingvaipo, nanglitum angno si netum pachinipo klardak pen, je kechengsi Diphu alangroi si nelitum kapaklarji aphansi nelitum chesikponlo, lapen dak abangke nelitum hoi pen setame isi notice pipo, dak langroi suding ta notice pipo, bojar ta notice pipo, aron along ta dampo, DC along pu tame netum dampo, SP along tame konat ma kedam nangji, aron along dampo, laso alangroi abangke pasapha nangpo pu. Lapen pini arni labangke nelitum laso keseng ke BJP a-government atum ke lake aning arongpik nangpo. Athe Swachh Bharat Abhiyan pu ke. Nelitum ke BJP akam si klemdunthu bomlo jo. BJP si cheplangthu hoilo. Lasi alangtum keklem ni akam si nelitum si pini laso asai abangke kedengpon pusi kachesiklo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame pini a-message ke lahenlo, je jitu laso a-impact lahai, jitu kechokche an keklem apot asangti arlong kiphur apot penang an dolo, koila pulote so area ke langsi junnolo, koila pulote lahai scientifically pensi lahai phur nangji, scientifically phurlo ma, la forest department thai atum arju nangpo, lasi aron ateng klemkle tik ke penap pini pen setame nelitum message kipilo, nangtum kiphur ington nangpo. Lapen machine pen ke phur longlelo, ajo pon longlelo, lahai aron do, towe het ta neli penang gari along aphi dunlang, Nagaland si gat kadokave a-truck kedam, a-number ta neli nutdun, ajo bai throksi ta sangti roi pon bomlang. Lasi la illegal an ke pini tonde a-message lo, lake stop nangpo pusi. Ang nanglitum la tunglo nelitum. Kepangthir asai ma. La Khaingor apot Nilip MAC constituency lapen la Khakrephli constituency kaparlo Arlong Voti Phonglangso along APHLC cheroktok mate voting right program kapamanpo. Lapen bangso amei along kethanpon non nangkeleji MP election ke ilitum kachinghon J.I. Kathar aphan ongdung a-vote pi pen MP pahaidun pen methang Karbi Anglong keduk kesung keboi do-an tame kejokponji aphan lapen Karbi atum akar-i Hemprek palongvekji mate palongvekpo pusi rat atum aphan than tekang. Lapen bangso amei along ongdung kethe kiding lapen inglong arat atum do-an tame bangso amei along chetongdun pen mei ardi pidun. Lapen bangso amei along aparty kaprek pen mate ASDC atum bangso don 24 pini APHLC along chepa-okdun pen non MP election kapahaiji aphansi bangso along mass joining ajaimek dengponlo. Non aphong MP ke haivekpo, kadokave atum aphan tame haivekpo pusi Angtong Ingti Kathar pen lam than tekang mate aning pathe tekang. Chokihola pen Philip Tisso report, TK News. APHLC long live! APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? APHLC long live! Long live! APHLC long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Long live! Rangso pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rangso pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang. Hemprek loyalty. Itum sangse. Hemprek loyalty. Itum sangse. Itum sangse. No rest. Itum sangse. No rest. To, choi. Nelitum labangso meeting kechak, kebi aputhak ithi thini rat aphan thanponji ma? Oi, to. Pini dak Nilip lapen Korkanthi homosti angkang arlo kedo dak Arlongmoti Ponglangso arat atum chingrumlo dak, jasemet non kevangji MP kilik ahut Sar J I Kathar apharman pini vote kehang ke labangso amei pini dak padoponlonglo lapen labangso amei along nelitum jasemet don 24 sose ASDC along klembangphu atum pen tame pini chepahamphang longlo si jakong horang nangkebatlok si nelitum angthek ketheklonglo lasi pini dak Nilip nihang ha Amri Chinthong arlo le langdam pusita pini konat ma la BJP kechip nainai, keklem kedam kachepaduk nainai arong along sitame APHLC asong aphan non la kevangji MP kilik apharman ke pehaidun nangji pu labangso nangkethur abang nelitum theklonglo. Lasi kedamtang election batai kethom nelitum chedandunlo. Halaso ahut angdeng ledundelang puvoiphit sita nelitum a-votes ke abatai tin aphong tin na ke, kekam nelitum theklong. Lasi kehaiji angthek chetheklongbomlo. Si non aphong sita nelitum angthek mesen abang ke chethekponlongbomlo. Lasi non la, non ni 20 sose apor dolang, laso angbong nelitum dode sangse la keklemponpo lapen Sar J I Kathar aphan ha Delhi Parliament ahem arlo kapangnidunlongvek aphansi nelitum ahin pen ke bor-iponpo. Lapen non rat aphan kachiningri kangtung ke lahelo, ilitum election kejok abang ke along kaprek kaprek ke khei longri apharman pen le vote kejok kali, komat asorkar atumsi me lang tovar kipi un ma halaso alamsi vangji. Sita Karbi Anglong arlo athe le kapreklo, vote kejok nangji athe le kapreklo. Dak abang ke khei alam nanglerokpo. Pini dak Karbi Anglong arlo kedo-an akeche kebe atum konatlo vote pipo ke, labang ilitum munthi nangji. Dak keche kebe kedo-an ke lake dak BJP lapen Congress alongsi dopo lake. Lasi lason thakthaksi ilitum a-Karbi arat atum inglong arat atum abang ke konatlo dopo ke ante. Hadaksi itum chingrumdunpo ma, chepatumdunpo ma, laso abang charjusi, kacharjusi kenangsotlo. Lasi nelitum ning the abang lahelo, bang keche kebe atum koson ma eklaivet BJP Congress along kedo lasonsi eklaivet pini Karbi arat lapen inglong arat atum APHLC asong aphan pipet pu pusi nelitum ahin pen ke la ning chepatheponpo. Lapen lale ilitum le eklaivet kedo theklo pulo tangte ke-un ta ke-unlo. Lasi lahelo jasemet itum kabor-i nangji abang ke. Te la non kevangji MP election ke nanglitum haivekji pu ning the do ma? O, ning the do lahelo, mo na pulo pini dak ta chepahamphanglonglo pini, nelitum dode sangse arnisi angbong pen mei long throksi nerkep lapuson nelitum adap nerkep pen chengji mo ajo jirlo si nelitum sangji lapusonsi bor-iponlo. Lasi laso kabor-i along ta angthek ta chetheklongbomlo, dak Arlong Voti along ta aphong tin kevangsi nelitum arat ke nangkekam nangkechan ketheklonglo. Lasi la kekam kechan helo ke ne kehai angtheklo ke. Lahelo. Nanglitum hailo te Karbi Anglong aphan ke kopilo sar klem chengpo ke? O, Karbi Anglong aphan keklem pichengji ke lake nelitum asong ideology mate laso asong akemang masi lake klardaklo. Kamatha ke klardaklo mati. Dak Karbi Anglong arlo ke angdeng tin a-election le nanghai pusita nelitum ahin pen kamatha ke lahelo, pini Karbi Anglong ke inglong arat atum alongri pu apot dak kopima varsai kedo-an longle athak ma kedo, longle arlo ma kedo lapen sorkar pen kipining avarsai ma kedo-an ta lake inglong arat aphansi lake panong pivetpo, longle phelang pen kechenglok dak, voreng avarsai pen kechenglok, beha bepar chojor cholan avarsai pen kechenglok, kopima kedo lake inglong arat aphansi panong pivetpo. Lasi dak Karbi Anglong arlo kedo akeche kebe atum an aphan ke alohi pu kehok abang nangchengpo. Dak ke ilitum longle phelang ke lake kipi ke ingtonpo, jakong horang kipi abang ke lake ingtonpo. Lake chengsi angdeng lapen Hemprek apharman, Hemprek apharman abang ke lake peklardakpo. Hemprek alam neli pi pusi aphrang ningjedet ma pulo tangte, Hemprek alam ke lake jok arat ta ar-ilo. Seta APHLC pen akemang laso Hemprek kopilo, lahelo, laso akacheprek abang neli than ingtung. Pini song do-an ta Hemprek, Hemprek pu alam ningje konglo seta kopuson Hemprek abanglo. Kadokave dak akeche kebi pen adora brui nangpo, Hemprek abang ke lake Karbi Anglong arat ke lake kekroi ington nangpo lake. Pini Karbi Anglong arat kekroi nangji ke Hemprek nangji seta laso Hemprek along ke Inglong arat atum si a Chief Minister, a Minister pen chenglok kopi anghoi ma kedo-an ta itum si ingni longpet nangpo. Hala puson Hemprek si APHLC asong atum kehangpo. Lapen laso Hemprek kehang along abang ke chudamtang ta pulo, netum hangji lapen jongsi sorkar atum ano chedende pulo tangte netum asong pen ke resign detji. Jongsi sorkar atum ta arjuje pulo tangte. Laso alam ke netum kedamtang MLA ahut ta kechaktanglo. Lasi kehang ta, kehang jongjong pu abang kali, arpong tu kehang ta. Rat aning oilakji hanghe ke pu lapu. Ethe theni ningje dom abang kali. Ahokpet akehang, lasi arpong turpring akehang abang si hangpo. Lahelo. Chorolo sir.